Bom dia, muito bom dia. Nhos sa ta obi-m ou nau? Nhos ba ta ben pamodi oxi surpresa Nhos ta ben odja mos ki N fala ma é difisilmenti N ka kunpri. Nhos ben li N meste fala ku nhos. Nhos obi manenti. Más un bês, bon dia, bon noiti, bo tardi pa tudu kenha ki sta ta obi-nu nes mumentu. Sima N flaba nhos há uns ténpus atrás, ma N ta futi-futiba ti un dia N konsigiba staba djuntu ku es autoris di es múzika li ki N tinha na nhas diretu na Kabu Verdi. I oji, grasas a Deus, grasas a tudu, N sta na txon di Mérka djuntu ku kes rapazis li. Nhos ba ta xinti un un funaná. Nhos odja modi ki txabeta. Odja. Enton ken ki kre konxe es autoris des musikas li, nhos ben nhos ben konxe-s pa nu kontinua ta apoia nos kultura pamodi nos funaná é di nos, é di nos, nu ten ki ta kontinua ta apoia kes pesoas li né. Enton pur isu nhos ba ta ben, nu ta ba ta ben fala un bokadinhu kos so pa nhos das parabens i das forsa pa es kontinua ta toka funaná di kel manera li. Ya. Tudu algen ki sta odja txoma kes ki ka sta ta odja pa ben pamodi nu ka ten tenpu txeu, é so 10 minotu di konversa. Sima nha N fla nhos, nu sta li na Estados Unidos da Amérika djuntu ku es pilons da múzika di Kabu Verdi. Ya, dja N oia sin, di faktu, Ana Prera dja ka kria. Txeu pesoas dja kumesa ta entra dja. Ha! Exatamente, Antoneta, nha prima la di Holanda. Txoma tudu mininus pa korda la, pa ben obi dos konbersu li. Zuleika Correia, obrigadu, klaru ki é sabi di mundu. N kre tudu pesoal di área di Funaná, pesoal ki sta na Kabu Verdi, Davaz, undi é Davaz? Ok. Bom, sima nhos sabe, tanbe N sta li na Mérka pamodi N ben odja-s paradu li. N ben traze-s fidju pródigu pa N fla nhos ki sta na Mérka ma oji nu ta kumesa ta aprizenta es trabadju i la na New Bedford. Pa 7 óra di tardi. Nton, pur isu, manhan nu ta sta li na Pataket, na CSD, pa 5 óra di tardi. Dumi i sugunda-fera nu ta sta na Brockton, la na igreja Santa Edith, pa 6 óra di tardi. I tersa-fera, últimu atividadi, la na Boston, na na restauranti Cesária. Ok, minis, xa-m pasa pa númeru 2 des múzika li antis N fala ku kes pesoa li. Nhos odja. Bon, dja sta númeru más ô ménus sufisienti. Nu ki ta kumesa fala ku es nhas grandis amigus. Oji nha sonhu dja torna realiza pamodi N flaba ma nu ta xintaba nos três pa nu falaba. Inda sta falta más un elementu, mas e ka sta li nes momentu. Mas es dôs li ta da pa nu fala, ok? Bon, kenha ki konxe es sinhor li, e ta, e ta pasa ta aprizenta se nomi. N ta kumesa pa el, el ki é vokalista des grupu i dipôs pasa pa un otu elementu mutu inpurtanti. Boa tardi ô bon dia pa tudu ken ki sta ta obi-nho di mumentu. Nhu fla nhu é kenha? Ki ki inxina nho kanta di kel manera li? Bon dia, boa tardi, boa noiti pa nhos. Ora na kada país é diferenti. Nha nomi é Txuni Preta. Desdi mininu pikinoti ki N obi ta fladu Kodé di Dona, senpri N aspira na se trabadju. N gosta di funaná di tal forma ki N ka sabe nen modi ki N ta splika nhos. Dipôs di Kodé di Dona ben parse Katxas, ki tra funaná di kanpu pa sidadi. N ta dimira kes dos gaju la, prinsipalmenti Kodé di Dona ki é ator. Mas kenha ki tevi koraji di pô na múzika ki N ta agradise pa réstu di nha vida foi sinplis algen. Foi Zito ki é más mininu ki tevi koraji di panha-m sima bu ta karagadu beton na karinhu pa ba pô na batudera i si ki rasta-m un bês ti ki N sta li undi N sta li grasas a Zito di Koreia Dona. Nhaku d'omi. Omi tamanhu. Ka tamanhu so pa oial ku se gaita na petu no. Tamanhu di mentalidadi propi. Nton. Omi puderozu. Omi puderozu. Rapaz, nu da un abrasu a Tikai, po Tikai forti. Tikai forti. Nhos ta gosta tanbe. Ok? Ok. Bon, dipôs di akontise nos konversa, nu tene más un surpresa li nsin. Nu tene nos amigu, papai di bola, fidju di un omi ki kenha ki ka ta tra xapéu pa es, é so ken ki ka tene xapéu. Nton, pur isu nu tene más un ilimentu li di es grupu. Faze un aprizentason la, fla bo é kenha, kenha ki inxina-u toka kel gaita sábi li, Nhor Deus. Alô, bom dia, boa tarde, boa noite para tudo. Subi só um bocadinho. Assim. Eu subi só já, meu nome é Zito, filho de Dona. Yeah, mais baixo. Yeah. E Montevaro, eu vem para quem que não, que me não pergunta. Pô, para uma filho de de Carmo, tu tem que arrocha. Mira de pequenino, de das que nasce. Enganchar na casa, enquira dentro dele. Sei, ba ta mexe, ta mexe, bom, no monta fado, aqui no aqui na casa, se nunca muito ruim de, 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 de cabeça, não tem que prender um curso certo. Lá não prende com minha pai. N ten más irmon ki ta toka, ki sta na Cabo Verde. I sima nhos odja, kel trabadju li é un trabadju ki sta prontu pa sai. Dja ten monti ténpu ki nu ki nu trabadjaba el, dja ten monti ténpu ki nu trabadja el, má inda nu ka txiga di tra-l pa alguns sirkunstansia, ka? N ta spera ma sai já já ma nhos ta gosta del. Un abrasu forti pa nhos tudu, pa tudu parti di mundu. É nois! Zito bu ta fika kontenti di oji atraves di nhos pai Funaná dja dja odja ma Funaná ka ta morri mas. Enton i enton bu forma di toka é pa ki nhos sigura kel grandi legadu ki nhos pai dexa, né? É verdadi, embora nos nos preokupason é kela propi, pamodi gosta sa sa munti stilu, inda menos sa sa kotxi pa gosta ki sta na moda, ki tudu mundu sa gosta, mi men ta gosta. Na mo ta fla nu ka pode skese di nos di nos raiz di kel nos samba nos batuku nos mazuka kusa asi nu ten ki da senpri mora nos ami prinsipalmenti nha manera di pensa o di promove ten ki ser pa nu ka skese kel ki nos ki nos mas grandi dexa pa nu ka dexa-l more si no si no bai si no ata kusa sigi si nu ka baze na kusa kusa ta muda ta diferenti. Nhos obi kel múzika li. Nhos obi. Txuni, pa kuandu regresu pa Kabu Verdi pa apresenta es novu trabadju li? Tikai, Nos maior prazer di é di regresa Kabu Verdi mas brevi pusivel. Mas nes mumentu nu sta ta prokura forma di manda CD pa tudu área ki debe sta la, pa nu pa ki CD dja sta na zona, pa nu dixi pa nu ba faze un lansamentu mas djuntu ku bo. Bo ten ki sta djuntu ku nos. Você ntende? N ta fika la so pa ta karega nhos fiu ku saku. Não, alguém para fazer aquela não tem. A boia é outra coisa, essa boia te cai. Zito, kantu tempu ku ka bai pa Kabu Verdi, ku ka sta ku sodadi di bai la toka un dia? Sodadi, kela kuza, kela ki ia, bo ta fala ki nha stress, nha stress di ka bai Kabu Verdi. Ya ten sta ku sta ku 4 anu ki N ka bai Kabu Verdi. 4 anu. N baba na 2014. 4 anu, sodadi, N tene oki N oial matu sta pasa sabi, N ta Kabu Verdi, kela ki kela ki kela ki nha fora, fora, N sinti li. Mara mi, mo es tempu di ki asi ku mi, mi turbulência asi, ki nhas nhas manos, nhas amigos, tudo na sabura la. Às vezes não ta txora, nhas manos, essa, ao que na toca, essa põe live, essa moça, é só choro e é que tambara. Sim, porque nesse momento na Cabo Verde, moda bu dois irmãos e dá com com Tixo e também tio na, na Ilha do Sal. Então, essa faz um grande sucesso na Cabo Verde. Ah, Isso para você também isso é muito gratificante, sabe? É, mas me que me que motivar, esse é meu orgulho. Yeah. Porque um olha meus irmãos. ta toka bunitu ki tudu mundu ta gosta assim, mi ta fika kontenti, sabe, pô, é, nem ka só es, tudu kes maltas ki sta faze sucesso na gaita, mi sempri N ta adora-s, N ta kurti, pé, es bu ta ka ma nos ma nos música ma ka sa ba pa baxu, sempri ma di es sui pa riba. Ya. Txudi, bu sabe ma N sa ta flaba ku falaba ku Katuta Branka Dias na Portugal? Por exemplo, uns uns 20 anos atrás, sima ki Funaná kumesa bai pa dixi, dipôs ku rinovason di Funaná di Feru Gaita, enton parse oji, nu pode fla há 10 anos atrás, kada vez más jovens sa ta pega na gaita ta toka, e isu é bon, né? Muito bom. Sim. Muito bom pamodi es sa ta enrikisi Funaná inda, inda más. E kada bes ki nu tene uns jovens ta ten, ta, ta luta ku Funaná pa poi la undi ki debe txiga, é mutu, mutu bon. Mutu, pa ka more, pa kel tradison ka more, Funaná é mutu, mutu vivu, é di nos, é nos tradison. Ok. Você entende? E é muito, muito bom. É muito, muito bom porque esse rapazinhos lá continua com Pamodi nós não tá desaparece mais um dia, um dia. Yeah. Tá, esse está continua tá levando, é muito bom. Nova geração tá pa apanhar pa ka deixa cair. Não não odja mais é ka só funaná que essa toca, mas também mesmo batuco, nós é um batuco sabe assim. Significa ma para rapazes que está para brincadeira ou não? Zola! Nando Rex, lá na Espanha, para mim é teu. Quê? Nando Rex Martins, lá de Santiago. Nando Rex, um que tá canta também. Nando Rex. Yeah. Martins. Fala, manda, então manda lhe contato. Yeah. Então, eles que sabem, se eles querem falar com o Zito, eles vai na Zito de Codé, eles falam com ele no Facebook. Yeah. Ok? E a música daqui a pouco tá saindo no mercado para eles adquirir, vamos que ele gente ele. Vai na casa, lleva coisa, vai Tô na salta para mais um numa. Agora, eu sou de uma música que as fazem para César, pai César. Isso também é muito fixe, eu sou de João Miranda. Nós dá mais gosto pra gente. Nhos da más gostu pamodi sinon eu ta fikar tristi. Mutu bunita. Nhos manda gostu pa es pode oia ma es bali mé. Fogo. Xinti. Mas gosto, mas gosto, exatamente. Nhos manda gosto pamodi João Miranda levan es rapaz pa Cabo Verde pa no faze lançamento em breve pamodi di kel-li inda ka saíba. Nhos disculpan todos, mas di kel-li ka saíba inda. João Miranda fala ku es nu leba-s Cabo Verde. Ami N tava buska-s na aeroporto. N ta anda ku es tudu kau. Sen gasolina ka ben si poi. É kela mesmo. Ave Maria. Olha o mundo tá manda gosto ali. É kela mesmo. Assim próprio. Nhos manda. Anabela sin leba-nu pa Londres. As ki N ta Londres leba-m djuntu ku es nu arrebenta kilu pamodi rapaz leba-m dimas. Ave, gentis, gentis ya ben go txeu dimas ki nen ka ta pa lê tudu. Lenise Gomes, primo Zito, ami Oh, yeah, N prima. kre serê tanbe. Prima, é nóis! Ave Maria. Ivandra, Di bom é Tina certo. Gonçalves, tudo alguém sa fla campeão. Denha, denha tia, um beijo e um abraço forte. Xehe. Sandra Martins, Crescelanice, também forte e lindo. Força pa, pa nós. Obrigado, obrigado, obrigado a todo Verônica que mundo. está na Paris. Em na breve França. estarei a sair, em breve no seu conheço, se Deus quiser. Ficou de dona, sentado dentro do paiol. Mulher de cor de dona, sentado dentro do paiol. Da bem de queijo. Mulher de cor de dona, sentado dentro do paiol. Da bem de lenha. E tudo. Dona, sentado dentro do paiol. Da bem de queijo. Mulher de cor de dona, sentado dentro do paiol. Da bem de lenha. E tudo que cor fosse pra cultura de Cabo Verde. Boa! Quando fosse para a cultura de Cabo Verde, a nós também e a nós fosse. Se não passa para outro número para morrer. Xinte mais um bodona. E fica. E o pouco Unha mãe! Olha, não se porque É ka nos. Boa! Nu bai, nu bai, nu bai! Di kai na área, nu sta sabi, nu sta filis, tola! Nos ki ta manda. Anabela é mutu sabi sim, pá. Rapaz é bom. Es kaminha ka di bo. Inimigu sa bu trata. Dja sta bon, dja sta bon pamodi es ka sa ta da gostu i anpara pamo N ka sa ta, N ka, no, no, si gostu ta mutu poku i anpara, no, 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 ai, no, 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 ba nhos da pa N podi, izatamenti Carlita Leal, kel é Zito di Kodé di Dona, manda Carlita di Leal, manda-l un abrasu la Zito. Kel la mesmo. Fundo do coração. Um love. Pra boa Ah, que ele tem. Nhos manda, se não, se ka manda gosto, um sata para e um, e um chatea. Ah, já começa a tá chapa. É que ela, bro. Nhos olha outro número. É pouco, pouco, para morrer. Custa, ele sabe demais. Nhos olha mais um, ô dona. Nhos olha, quer dizer, é muito bom, aquela música ali. Eu chama muita atenção, ah? Para todos nós. É que, ó, que deu. Ingratidão. É aquele que dá título de CD, né? É mole, nós ouvimos essa música ali. Que dá título é esse CD ali. Ingratidão tá doer, tá doer demais. Subir vai ficar Antônio pra molhar praia Maria. Pedi papá, chupulê, pepô na jala, zombe. Mbaca sair comigo, me com nunca colega. Ingratidão tá doer, Tá doer demais. Subir vai ficar Antônio pra molhar praia Pedi Maria. papá, chupulê, pepô na jala, zombe. Estamos sair de caminho, me com nunca colega. Ô mundo, cabucaba! Catembuleia. Agosto e a dona Baixa, é. Ah, Assim. Idanya manso na jovem, de ponta roubada. São domingo, mamolha cadirida. Ida que da mulher, por riba jala, zombe. A casa da barriga, não chama dentro do casa. Idanya manso na jovem, de ponta Quem está te perguntando onde que seria essa ali na América, peço compra. Não, ainda que eu sei. Ainda que sei. Daqui a pouco, nós fica atento. Vamos lá. Já, já. Vamos lá, tá sei já. Já, já. E mata junta só dólar para comprar, para morrer que ali. Quem que quer comprar, tá dando só dólar. Já soube. Miguel, não está na pataquete, ok? Foi no Idanya manso na jovem, de ponta roubada. tempo na mamolha cadirida. Ida que da mulher, por riba jala, zombe. Não chama dentro do casa. Ok? Tempo só também não na passa para outro número. Para morrer. E aí essa acaba. Epa! na Palmarexu, nu tinha 3 priparadu dentu prainha. Nos trenador ka gosta de manda-s embora. Nu tinha 1 la na Txada Santo António, nu tinha 2 la na Palmarexu, nu tinha 3 priparadu dentu prainha. Nos trenador ka gosta de manda-s embora. Ave Maria! Sim, seria ta sai pa tudo Kogens, que não se preocupa, é que só na América não. Na Londres, na Espanha, na França, na Cabo Verde. Em breve, em breve, nós checa na iTunes. iTunes. Pô, não se põe na iTunes. Yeah. Portanto, na iTunes é mais bom também, Yeah, como mais bom, é. te ajudas na despesa que tem. Yeah. Fosse trair aquele que brincadeira, mas eu estou muito satisfeito, né, rapaz? Satisfeito. Ah, Ave Maria. Pelo menos satisfeito, pô, jurar no moral. Bom, A mim com aquela música ali, não tá dele de graça, pô, uma porta sabe? Vai, Ah, fogo. Vá. Nós manda agora. Ai, Betinho, virada. Aquele virada ali é que tudo alguém que tá nele para morrer. Tem que alguém que será aquele virada tá quebra dedo, ok? Então, Ah, Canhos tenta na casa com você, você tem quebra dedo, não é daquele virada ali. Rapaz, Ticaí de nós. O Ticaí nos está campeão. De mundo! Yeah, Anabela. Agora, que tudo que é manhã, manhã na CACD. Yeah. Não tá sala também. Yeah, sabe dar um show lá com aquela música ali. Nem sei duas vezes tem que dar. Aí em cá, em cá manco. Ô, Anabela que está na Londres, falou, Mori que é nome de CD? É, ingratidão. Ingratidão. Nome de. Herdeiros de Coreia de Dona, Desculpa. Aham. título de CD é ingratidão. Olha, eles entendem. Então dá pra lá, mais ou menos eles entendem. Nome de CD é Herdeiros de Codê de Dona. Título de CD é Ingratidão. Ingratidão. Mas a MBB não está por lá, a iTunes não está fazendo, não está não tá divulga. Eu se checa lá e o site. Yeah. É Deus. Ok, e, ingratidão significa mas que chama atenção para nós cabo-verdianos, para nós viver com mais harmonidade, né? Mais união. Para não ser ingrato com o companheiro, para não jurar com o companheiro, aquele que é Não, para além disso, ingratidão às vezes houve na sociedade de nós cabo-verdianos, mas dentro de nós, nós dentro de nós companheiras também, entre homens com mulheres, para ter mais união. Para ter mais união, porque estou ouvindo algumas coisas que estou que é grave, isso não, não, tem, não, não deve estar mais perto do companheiro. Yeah. Entre nós e mais nosso companheiro também. Você não repara, mas nós cabo-verdianos nós é fixe, go. Fixe, não tem coisas que porque não está vive, fixe, motora. Não está pegando algumas coisas que está trazendo felicidade, ou que está trazendo intriga, né? Exato. Que melhor não passa, tu vê mais funana, né? Ou não Eu vou passa o falar- momento, passa, sabe? Exatamente. Que tem raça mais, mais animado que nós cabo-verdianos. Yeah. Que tem. Eu sou um único companheiro que tem um povo de mais filhos que nós. Aqui no houve nós mora, nós coledeira, nós batuco, Não, nós nós é rico, tabanca, nós é rico, nós nós- funana. nós é rico, então. Acho que nunca tem tempo para maldade. Não, não, Yeah. não. Não está chamando ninguém na maldade, alguém que está só se calhar algumas outras coisas. Repara um coisa. O nada que eu sou, eu Repara um coisa. Que tempo que não te pensa na algumas histórias de maldade ou outras coisas, não vai lá na lá na tica e não põe um calabrada. não põe aquele novo limo que chama. Filho pródigo. Filho pródigo. Pequenina. Pequeninas. Não tá vive. Chipitite. Chipitite. Não tá vive uns momentos alegres, campeão. E depois, às vezes, o próprio dano, gostinho de tomar um groguinho, mó tica e toma. Exatamente. Você entende? Agora para cá, show. Se matica. Tica e toma de mata. Porque tô quase, quase. Exatamente. Não, a sério. E a minha pessoa está muito contente. A minha obrigado. A minha grande não. A mim gosta de dar valor Boi tamanho, boi tamanho. Yeah. Como moda ontem também, um passo muito sabe. N bai kontra ku un omi ki tudu mundu konxe, ki é Anastácio Lopes. Ah, Anastácio pô sta djuntu ku rei, sta djuntu ku Tikai, i sta djuntu ku papá di bola li tras di el e gosta sta so na kantu, ma nu ta kasal. I nhos ta ka senti ku oredja abertu si ta spera kel novidadi di nos novu CD em brevi ta sta na merkadu. Nhos obi mas un li. Nta na kantu, nta na libi, nta na penalti Pa subi rio pa marka golu na kel baliza. Ai dja bu fla-m ma bo é só di meu Dja xinti sabi N panha bola di Xirubera. Mi nta na kantu, nta na libi, nta na penalti Pa subi rio pa marka golu na kel baliza. Oh mundo! Fulvio Barros ki ta sta la na Holanda é un santomense ki gosta txeu di nos kultura. Fulvio, kuzê ku sta ta atxa des funaná li? Algen ti nos agosto, e nhos kansa dedo. Ba, nu bai, nu bai. Dja da un saltu ma subi la di riba Es fla ma bus famílias manda-u ku di Ma bu amiga ka ta sabe ku imigranti Kantu ta xinti bu sa na piku seu do mundu Dja da un saltu ma subi la di riba Es fla ma bus famílias manda-u ku di Ma bu amiga ka ta sabe ku imigranti Kantu bu ta xinti bu sa na piku seu do mundu. Ai, meu Maria. Nhos oia, nhos obi també, voz di Zito é ka pa pôs na casa, pamodi é prigo. Às vezes garganton ta rabenta, pat! É só pa quem que sabe. Ai, meu, que segundo voz que tá, nhos obi, pera, pera. Nhos xinti un virada, nhos obi. Ai, meu Maria. Nhos bai na bela, nhos pode bai à vontade. Pamodi kes kuza ten pa mi Nha krê até ka diskursu nhu buxinu Ai menina, bu ta da pa nunka más. Nhos oia bons vizito. Pamodi kes kuza ten pa mi Nha sentimentu é ka diskursu nhu buxinu Roupa noiva sta fitxadu na maleta. Ai menina, bu ta da pa nunka más. Ave Maria, ami N sta korpu ta treme, ami N ka kel N ka ta bibu. Bom, nu ta tirmina ku ku es ku es música. Nhos nós nu dispidi pamodi dja pessoas ka sa ta da gosto ya nu bai dja ka ta pa más ki si ka sa ta dadu gosto ya N graba tá. Nhos. Minha chuchu, a minha amor é só pa bo. Pato ser minha chuchu, mas minha amor é só pa bo. Ai menina, bu Oi, nha mãe, ka ta vivo. sa ta tirmina, mas nu ta torna parse. N kre tudu algen ki pode leba es rapaz li pa toka na kualker atividadi, festival na Kabu Verdi, na Merka, na Londres, na Paris, na Fransa, na tudu kau. Nhos da nhos. Moreno Tarezinho fla ma ten sodadi nho, nhu fla el un aila. Moreno Tarezinho. Moreno, mi Txuni Preta sta ku nho sempri, nunka N ka ta skese. Ma un dia Dios ta ponu dos ku dos ta bira kuatu, Frenti, pa no frenti. brasa un bokadu pa mata kel sodadi. Ba, no bai. Ringa, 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 so. Já nu bai, gente. Nu ta leba nho na kurason. Meninos, assim nu ta dispidi di nhos. Txuni, antis nu bai, fla-m, manda-s un mensajen di kuzê ku sta xinti nes mumentu. Serka di sentenas di pesoas dja oia nhos. Rapaz sta tudu, algen sta tudu dodu. Fla la. Ami, úniku kuza ki N ten pa N fla nhos, ma N sta sábi ku nhos pamodi dja N odja ma talvês ma nhos sa ta gosta di es múzika li. Mininus, nhos sigi-nu, nos nu ta sigi nhos. Anos é nhos, sen nhos nu ka nada. Nhos tevi un bon fin di simana, un bon noti. Un bon noti di amor ku nhos namoradu, ku nhos maridu, ku nhos mai, ku nhos familia, ku nhos tudu. Txuli prata kuzidu ku leirona sta ku nhos. É pena pa nu ka tene kin li, mas ka ta falta oportunidadi. Anos é nos, anos é nhos, é nois! Kuzê ku ta fla gentis ali Ponta d'Agu, kuandu ku ta dixi la? Ponta d'Agu, anhos, Ponta d'Agu, Kabu Verdi interu, mas prinsipalmenti Ponta d'Agu ki mi di la. Nhos fla Ntoni di Nela, Ntoni Tuta, Xandinhu, tudu nhas matas, Mulatu Margarida, Maná, Matxun di Prata ta dixi sedu, ka ta dura, ka ta dura N sta la ku nhos pa nu ba aprizenta nhos mi ku Zito di Koredona novus projetu. Só uma chama AZ di di po Rodrigues a pergunta Portugal é quando? Zedina. Yeah. É pra quando que tá pra Portugal? É pra já, nha mano. Um abraço forte, saudade bom, mano. Leva no minineza. Yeah. A Anabela, ses página é Zito di Correia di Dona. Bu ta consegui fala ku Zito, tá bem? Zito di Correia di Dona. Nhos txoma-s, nhos fala ku eles, nhos da-s forsa pa uma forte rapaz bali. Un mensagem ali pa nu termina, bom. Nha mensagem é seguinte. Um abraço forte pa nhos tudo ki sta seguindo. Quando fa nhos em breve, mas não seria na mercado pa nhos pa nhos danu kel suporte ki ki nhos atxa ma nu merese, nos tanbe nu sta ku nhos senpri. Un abrasu pa tudu nhas familia, nhas amigu na Kau Verdi i pa mundu fora, pa tudu nhas maltas i amigu ki sta odja-m. Sandra Moreno ta manda un beijona di sin. Sandra Moreno. Zito. Sandra, Sandra é muito. É monte, mas e é toma. Oh, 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 está na França ou na Rússia? Bu ta sta na França ou na undi? Sandra Diana. Yeah. E Lika Neves entra gosi li, ma Lika já bo ya o atrasa bo pa pô mais um funaná. Ao pensa no é mora ali. Juri que eu uso Vá. Ok. Di tudu ki dja nu fala di si li, agora sta manda un spesial abrasu pa alguns amigus di meu la na Kabu Verdi, na kazu di Tony Olivera. Nu sta ku bo, Tony. Dipôs Felisberto Vieira konxedu pa Filu. Anos é nhos. Rapaz, nu sta ta konta ku nhos. Un abrasu ben forti. Nhos tevi un kontinuason di bon fin di simana. Tony, bai la txada, bu manda re uns 4 o 5 churrasku la, bu bota na nha konta, ku ben ta paga, ok? Sta ku bo, ok? Ya, Zito, kel Sandra li ta sta na Fransa sin, Sandra Oh, Moreno. não sei. Ya, E, e a minha família. ya. Bom, Um abraço, prima. Da tudu gentis kunprimentu la. Águida, Ana, Menu, ki difísil nu ka fala na kusa. Un abrasu pa nhos tudu. Ku Sandro ten ki nunka N ka odja-l nen na fotu, das ki sai. Un abrasu pa nhos tudu. Bon, gosi nu ta tirmina pamodi dja ma txeu algen gosi ki entra. Nu ta tirmina nhos ku kel-li pa N fla nhos ma nu sta mutu satisfetadu. Gente, o Tikai não sabe. Saudade somada para abraço Tikai de palmanhã boa noite. XOBS Almeida fla, kel-li ki é gaita terra mesmo. Ah, bem, mano. Tá que gaita de codê. Se nhos manda txeu gostos e não tá pôr mais um bocadinho. Mas um creu txeu gostos. O vai buga despir, agora agora pele. O Santa Piri regressa. O bago caminho, o vai buga despir. O amor é A belo, minha nunca tem cor. o amor é cria. É mi próprio que culpar a miria, que você que faz. Você sabe, você que faz. Harmonia, que você que faz. Nunca sabe, você que faz. Esse! Mais um, ancata. Aquele bicho, mano, tá vai aquele. Aquele. Spam põe na 8, sabe? Outro. E me tirou muito. Pode ver. Ok. Gente, quando você termina com aquele agora? Sete. Aquele. É aquela música ali que dá título a esse CD. Por isso tá termina com ela. Por isso, não tá desejando um bom fim de semana. Tudo quem que está na América para bem olhar a atividade. Hoje, manhã, segunda e terça. Ok? Muito obrigado, nós tudo. A minha senhora não quer nada. Vá, não ouve, só que ligou no desfile. Zoro, vai na página de Tikai na Portugal, o Tcheca. A pôr bacalhau na mesa primeiro com o sobe, ok? Inflamo sair de caminho, me cubo nunca colega. Ingratidão também, também demais. E não fica em Tony pra molhar praia, Maria. Pedi pra baixo, mulher, pegou na chada, só vem. Inflamo sair de caminho, me cubo nunca colega.